ja õnnesepad. Tuleb vaid osata leida ilu ka pisiasjades. Nii nagu rõõmustab silma ja paitab hinge helisema väike valge õieke kaljukünkal, nii tunneme uhkust oma rahvakultuuri üle. Väikestest tegudest kasvavad välja suured sündmused. Raplama rabasest pinnasest on võrsunud väärikad kultuurisambad. Peo piduliku osa avab tervituskõnega Raplama omavalitsuste liidu juhatuse aseesimees Tanel Viks. Ah, kohal viibijad. Kultuur on üks selline huvitav asi. Ta on iga päev meiega koos, meie ümber ja väga tihti me isegi ei mõtle selle peale. Teie, kes te siin viibite, tegelete sellega teadlikult vähem või rohkem. Kui me mõtleme, kas on, ma püüdsin ette kujutada siia sõites, et kas on mõni selline inimene, kes üldse kuidagi sellega kokku ei puutu. Ja mul ei olnud ühtegi head mõtet vähem. Sest tegelikult, et tagasi me sõime. Toidukultuur, laudi ja tantsitakse natuks aja pärast. Kultuur, ja midagi seljas kõigi, jälle kultuur, moekunst. Ehk siis ta on iga päev meil koos. Teie, kes te sellega olete pisut rohkem seotud ja tegelete sellega nagu teadlikult, olete need inimesed, kes aitavad seda üleval hoida, sest kui me mõtleme sellele, mis eriti just rahvakultuur, aga ka muu, siis see on üks oluline elu osa, mis annab meie päevadesse värvi. Sest kujutagem ette, et kui meil ei oleks seda tegutsemisrõõmu, tegutsemislusti ja me ei aitaks ka teistel inimestel seda ennast realiseerida läbi selle, siis oleks elus igamesti igav ja halb. Ehk siis veel kord Raplama omavalitsuste liidu poolt ma soovin tänada teid kõiki selle eest, mida te olete teinud, mida te ka tulevikus teete, sest see on see teie tegevus, mis annab meile väikest värvi. Aitäh! Raplama tegusõid on tulnud tervitama Eesti Rahvakultuuri Keskuse direktor Kalle Vister. Austatud Raplama kultuurihinged, kultuurivedurid, lugupeetud omavalitsuste esindajad, daamid ja härrad. Ma teadlikult nimetasin teid täna kultuuriveduriteks. Olen ka nimetanud teid kultuurisädemeteks, aga siia sõites mõtlesin, et toon selle sõna veduri välja. Just selles tähenduses, et kui me vaatame tehnilise poole pealt, siis vedur on see, kes neid vakuneid peab vedama õiges kohas õigesse kohta. Ja teie kultuuriveduritena olete just need inimesed, kes võtate enda järele, olgu see rahvakultuuri vagun, olgu see kõrgkultuuri vagun, olgu see tantsijate vagun, lauljate vagun, pillimeeste vagun, käsitööliste vagun või harrastus teatud nautivate kollektiivide vagun. See kõik on ju tegelikult teie suunata. See on tänuväärne töö, mida te teete. Ja nagu eelkõneleja ütles, et tänu teile on selles kultuuris ka hingamist, edasi liikumist. Ühel maakonna tänuüritusel toodi välja see mõte, et kultuurijuht on ime inimene ka. Mis ta teeb? Remondib maja, sõidutab kollektiive või ka esinejaid. Ja see läheb õhtutundide välja. Ja piisab ka aega selleks tarvis võtta, et kodus perele ringis koos olla ja ka pereliikmetele anda soojust, ellust. Aga ma arvan, et kodu on just see koht, kus kultuuriinimesed saavad uue laengu, sest teie lähedased mõistavad seda pingelist 27 ajast tehtud tööd, et te saate tulla järgmisel päeval taas oma inimeste ette ja süstida neisse sellist sära ja jõudu. Sellepärast on ju oluline see, et tehtud töös teid tänatakse. Ja võib öelda, et tänuga leiba poest ei osta, aga
tegelikult tänu on ju teine tähendus. Ta teeb teis, tekitab teis õnnetunde. Ta tekitab teis rahulolu. Sest selle tänu kaudu on öeldud, et te teete tööd hästi, teete südamega, te olete õigel teel. Ja sellepärast ma usun, et see tänane tunnustus sündmus siin Raplamaal on just see hetk, kus vaadatakse teile rohkem silma ja tehakse teile tugev käepigistus ja öeldakse tänu sõnad tehtumist. Eesti Rahvakultuuri Keskuse nimel ma tervitan kõiki kultuuritöötajad. Ka neid, kes täna võib-olla siin nomineeritud ei saa ja käepigistus tunda ei saa, aga te olete tänu väärt selle töö eest, mida te teete igapäevaselt 24/7. Jõudu, indu, armastust ja olge hoitud! Teenuse küla asub meie maakonna päris piiri peal. Seega on ta õigelt poolt lähenedes just esimene asula, kus end raplamaalaseks pidada peetakse. Ja selles asulas on imelise jõekääru kõrgel kaldal soe ja hubane mõis, kus valitsevad naised. MTÜ Teenuse naiste ühendus teeb korda mõisa hoone enda, mõisa ümber asuvad lillepeenrad, korraldab perepäevi, kontserte, matku ja koolitusi ning seda väsimatult juba pikka aega. Teenuse naiste käsitööarmastus on legendaarne. Käsitööd teevad vanaemad, emad ja lapsedki. Raplamaal ainsatena on just teenuse naised läbi viimas igal aastal avatud käsitöökodade sündmusi. Tubli tegija tänukiri MTÜ Teenuse naiste ühendusele pikkaajalise ja sisuka tegevuse eest. Avatud käsitöökodade korraldamisel ning kultuuritegevuse edendamisel teenuse piirkonnas. Ta on suure osa oma elust pühendanud Vana-Vigala rahvamajale, rahvamajast tegutsevale harrastusteatrile Topelt Kiiks ja kogu Raplama harrastusteatrite ühistele tegevustele utsitamisele. Astra Põlma teeb oma asju tagasihoidliku järjepidevusega ja sihikindlalt üht joont ajades. Nii saavutab ta palju ning tema tegudel on sügavamad tagajärjed, kui ta isegi arvata oskab. Vigalas tehakse alati mõtte järgi. Asjata ei saa asja ajada. Tubli tegija tänukiri Astra Põlmale, Vana-Vigala rahvamaja juhatajale, pikkaajalise Raplamaa harrastusteatrite tegevuse eestvedamise ja ühistegevustele õhutamise eest. Raplamaa on väikeste ja koduste rahvamajade maakond. Ometi on meil ka suuri ja avaraid, kuid siiski hubaseid rahvamaju, kuhu minna on alati hea. Nii astub siia sisse külalisi kaugelt ja lähedalt. Nii tulevad siia ka suured teatrid oma etendustega, ansamblid tantsupidudeks mängima. Siin on alati galeriis mõni näitus, kas kohalikult kunstikoolilt või kaugematelt kunstikelt. Siin saab ise tantsida ja laulda. Siin saab kokku Raplama rahvas oma erinevateks sündmusteks. Väikese tiimiga korraldatakse suuri ettevõtmisi, nagu näiteks Raplama naisrühmades žanripäev. Järvakandis kehtib ütlus, oma kodu on kulda väärt. Eesti Rahvakultuuri Keskuse tänukiri Järvakandi kultuuri hallile pikkaajalise ja sihikindla kultuurielu edendamise eest. Õnnitleme 35. juubeli puhul. Uusi maju ei ehitata just iga päev, liiati veel pärimusmaju. Aga just siin Märjamaal on üks selline väega
pärimusmaja üles ehitatud. Maja sai valgust küllane ja rõõmus, sest naised, kes ehitust vedasid, on ise ka nagu päikesed. Maja majaks, aga see maja on ka leidnud sügava sisu. Siin saab õppida pillimängu ja pillitegemist oma alameistrite käe all. Tepotüüpi lõõtsade kursust tehakse siin juba kolmandat korda. Iga mees või naine saab omale pilli ja laululoodki selgeks. Lisaks lõõtsadele kõlavad siin ka väikekandled ja õppida saab igas vanuses. Siin saab teha süüa ja igasugust käsitööd, tikkimisest keraamikani. Ja kui pühapäeva hommikul on vaja kohalikult talupidajalt mune osta, siis hoovi otilt saab ka seda. Siin majas väärtustatakse kohalike traditsioone, laululugusid, sööke ning ka pärimuspaiku ja neid kõiki teadmisi jagatakse lahkelt sisseastujaga. Siin elab rahvakultuur meie endi hulgas. Siinsete perenaiste kohta ütles juba vanarahvas, et kui emal on 6 last ümmel, saab ta veel ühe käega leiba murda. Eesti Rahvakultuuri Keskuse tänukiri MTÜ-le Väega Värgile pikaajalise ja sihikindla tegutsemise eest Raplamaa rahvakultuuri elavana hoidmise eest. Volikogu esimees Ottomar Linna. Head Rapla maakonna kultuuritöötajad, tervitan kõiki Märjamaa rahvamajas maakonna kultuuritöötajate tunnustamisüritusel. Ma tahan tänada teid panuses kultuurivaldkonda. Töö, mida teete, on hindamatu ja oluline mitte ainult kultuuriliselt, vaid ka sotsiaalselt ja majanduslikult. See aitab luua elamusi, mis liigutavad, inspireerivad ja rikastavad meie elu. Teie roll kultuuritöötajatena meie kõigi igapäevases elus on väga oluline. Te loote sündmusi, näitusi, kontserte, teatrietendusi ja muud, mis toovad inimesi kokku ja aitavad neil kogeda midagi uut ja erilist. See töö aitab edendada kultuuri, kunsti ja loovust, ning need pingutused toovad kasu kogukonnale laiemalt. Kuid see kõik nõuab suurt pühendumist ja kirge ning sageli ka ohverdamist oma pere ja vaba aja arvelt. Teie lood on tulemus paljude tundide, päevade ja isegi aastate pikkusest tööst. Kuid see panus on seda väärt, sest see loob midagi erilist ja kestvat. Ma tean, et töötamine kultuurivaldkonnas võib olla raske, eriti nendel aegadel, kui rahalisi vahendid on nõnda vähem. Kuid rasked ajad muudavad teie töö veel olulisemaks, mis tõttu tahan teid julgustada jätkama oma loovuse ja kirglikusega kultuurivaldkonna arendamisel. Tänan teid kõiki selle suurepärase töö eest ja soovin teile kõigile edu ja jaksu selle tänupärasel tööl. Alanud on saunaaasta. Saun oli muistsele eestlasele eriliste toimingute kordasaatmise kohaks. Võiks lausa öelda, et saun on meie esimene oma kultuurikoda. Sündimisest surmani leidsid inimelu iseäralikud sündmused aset saunas. Saunas sünnitati, saunas viibiti kosja ja pulma ajal, saunas põetati haiget, saunas lasti kuppu ja soont ja saunas heitis haige hinge. Saunas tehti kratti, pisuhenda, lendvat ja võeti mõnesugust nõidust ette. Meie märjamaalased teevad sellel aastal folgist suure saunafestivali. Esimesed vihklejad laste ja laste näol on juba valmis. Teile esineb lasterühm vankerdajad saunatantsuga. Püsti pea ja sirge viht, käpas kapp ja kaelas viht.
2023 kullatükike on mees, kes saab hakkama kõik võimalike rahvamajas ette tulevate olukordadega. Seda on tõestanud tema 26 tihedat tööaastat. Ta suudab naljatamisi muuta helisevaks kõik väiksemad ja suuremad sündmused. Tunneb kõiki nuppe helipuldil. Samuti suunab valgusvihu just õigesse suunda. Ta oskab toimetada aknaruumis elektrikilbis. Ventilatsiooni sättida või kui vaja, siis katab ka valgete linadega pidulaudu. Ta oskab sündmuse korraldajale kohe alguses öelda, mis on parim valik ja mida pole mõtet proovidagi. Tema pikk ja asjatundlik tööstaaž teeb ta asendamatuks oma majas ning tema küsitakse nõuga väljaspool toimuvate tegevuste osas. Ilma temata ei toimu Rapla kultuurikeskuses midagi. Ei laata. Ei seminari, teatriintendust, kontserti ega ka ETV otse ülekannet. Tema tööd on rohkem näha kui teda ennast. Nõnda kehtib hästi ütlemine. Kärbes on küll kärmas, aga ta tööd pole kusagil näha. Ämbliku näe kusagil liikumas, ta võrkusid kõik kohad täis. Kogu Raplamaa on ühte meelt. Raplamaa kullatükike on Rapla kultuurikeskuse majandusjuhataja ja helitehnik Kalju Pisnu. Teate, et on olemas 20 plus põhjust, et alustada karmoška mänguga. Näiteks hoiad ajutöös, kahe käe koordinatsioon paraneb, areneb muusikaline kuulmine, saad mängida tantsuks, vähendad stressi, oled enesekindlam, õpid kannatlikkust, saavutad väikeseid võite iga päev, parandad mälu, muutud loovamaks,
Olet pidudel hinnatud pillimees. Jõuluvanale ei pea enam kingituse lunastamiseks salme pähe õppima. Saad mängida kallimale serenaadi, puudub vajadus muusikakeskuseks. Ei pea sõpradega ilmast rääkima. Teile esineb Tahe Looga, Marten Kaljas. Rakkuse särgi noori, jooksi sõnaks muranna. Avatud salaraja, tantsid laugastest üle taganda. Minu südame saare on see kiidurast taasest. Kahe kiviga taati lahti jaeles vaasest. Olen soo, tantsime koos.
2023. aasta kultuuritegija on saanud eelmise aasta jooksul ennast tõestada eriti mitmekülgsena. Ja igas ettevõtmises on ta end näidanud tõesti parimast küljest. Tõelise kultuurikorraldajana saab see noor naine hakkama magistriõpingutega ja samal ajal luua erilisi sündmusi, alustades kultuurimaja igapäevatööst ja lõpetades aastat päädiva muusikali või siis ETV otseülekandena kogu Eestile mõeldud isadepäeva kontsertiga. Tõelise kultuuritegijana haarab meie PIA endaga kaasa nii neid, kellel on vaja laval olles sõnu, liikumisi ja laule perfektselt esitada, kui ka valguse ja helitegijaid. Neid, kes leiavad rekvisiidid ja kostüümid, neid, kes annavad raha. Ja uskumatuna juhtub alati see, et kogu tiim ühes suunas ning planeeritud, vaimusilmas nähtud stsenaariumi teoks saab. Ja mitte lihtsalt linnukese pärast, vaid imeliselt, meeliülendavalt, millena, mida meenutatakse veel pikalt. Siin ei ole aga pikalt vaja põhjusi leida, sest juba vanarahvas teadis, et kännust tuntakse puuraiujat. Raplama 2023 kultuuritegija on Rapla Kultuurikeskuse kultuuritöötaja PIA Põder. Thank you.
pühendumise eest maakonna kultuurielu edendamisele antakse välja tiitel Raplamaa kultuurisammas. Raplamaa 2023 aasta kultuurisammas on naine väga mitmes rollis. Teda on läbi elutee iseloomustatud kui õpetajat, võrkpallurit, kerbi justriklast, isetegevuslast, raamatusõpra, õppejuhti, õhtujuhti, deklamaatorit ja eelkõige näitlejat ja lavastajat kodukoha näiteringides juba alates 1967. aastast. Kui mitte arvestada lapsepõlves sõbrannasid ühendavaid suvetegemisi. Just kodukoha pika näitekunsti traditsiooni hoidmisel on viimastel aastakümnetel olnud Anne roll märgiline. Tema eestvedamisel on tähistatud juubeleid. 100 aastat teatri traditsiooni valtus, valtu külalava 25 ja koolilava 15 aastat. Tegutseb lugemisteater ja teatritrupp. Ander Asuke rõõmustab oma etendustega täissaalidele nii kodurahvamaja publikut kui ka Eestimaa rahvast kaugemates kantides. Traditsioonide hoidjana võib Anne kohta öelda ka Rapla vanasõnaga. Kus ma täna järje jätan, sealt ma homme otsa leian. Raplamaa kultuurisammas 2023 on Kaerepere rahvamaja harrastusteatri juht Anne Arhipov. Aga ma tunnen, et see samm
Alfredi kõrval on ikka üsna madal ja väikseke. Sellel on kindlasti tugesid vaja. Üks tugi istub mul seal, Helgi Süssi, kelle me koos ühel ja samal aastal alustasime. Ja mina tegelikult on nii, et tema on nagu mulle tugi, aga noh, eks ma siis olen natuke ka tallunud. Kui Helgi enam klubi tööl ei ole, siis naeratab Tiiu mulle. Just nimelt naeratab. Salpa ei ole meie toimetustes olnud. Ja muidugi on tugi siis kogu mu näite seltskond. Väiksemad ja suuremad. Kunagi tuli kolleeg mujalt meie kooli ja hakkas küsima, et noh, et kõik mängivad sul näidendeid, et kas see on ka mänginud? Ma siin, jah, on mänginud, jah. Aga see ka on mänginud. Siin, jah, on küll, jah. Aga see on kõik tänu sellele, et ma juba koolipõlves saan nendega juba mängima hakata. Lihtsalt tänu sellele. Mis ma nüüd võib-olla kõige tähtsamaks selles töös olen pidanud? Võib-olla seda, et see Eesti Rahvakultuuri Keskus on ootab kohe meilt materjale Valtu näiteringide 100-aastasest järjestikusest tegevusest. See materjal on mul koos, selleks on nõusolek antud, et seda need võetakse vastu. Ja ma arvan, et see ongi minu tööstil tagantjärgi vaatates võib-olla kõige tähtsam. Et ma olen hoidnud seda, mis enne mind algas järjepidevalt ikka elus. Suures meres on mehed igas eluvõitluses. Ei ole argust nende julges veres, ei kartust nõrkust nende südames. Vigala kandi on Eesti kultuurikaardile tuntuks laulnud Vigala mehed. Tee ette astub Vigala mees koorike, dirigeerivad Silja Käär ja Olavi Mees. Esimene laul kõlab teie auks ja kiituseks. Jakob Hartmanns Tunts, Eesti vennad, laulgem rõõmsalt! Eesti vennad, laulgem rõõmsalt, kiikem oma isamaad. Tuhat suised ühkem vahvad, et kõik rahvad kuulevad. Tuhat suised ühkem vahvad, et kõik rahvad kuulevad. Lükkem käed ja olgem rõõmsad, uhked lippud lendimad. Tõusku laulme hinge põhjas, lendu kallil isamaad. Tõusku laulme hinge põhjas, lendu kallil isamaad. Lükkem käed ja olgem käed ja olgem rõõmsad, uhked lippud lendimad. Tõmsku laulme hinge võrpjas, lendu kallil isamaad. Tõmsku laulme hinge võrpjas, võrpjas, lendu kallil isamaad. Ja kus on Eesti vennad ühte heitnud hulgana, üle tahad laulus ennast Eesti rahvast koodumaad, üle tahad.
Isamaan. Ja kuna enamus teist on, ma ei tea, kas kahjuks või õnneks naisterahvad, siis järgmine laul on pühendatud teile. Konstantin Türnpuu, Anna Haava, Üks ainus kord. Seepärast kõlab meie viimane lugu, et Märjamaal on kombeks alati lauda ainult kolm lugu, rohkem ei tohi. Viimase loo pealkirjaks on Vivela Company ja meie ristisime ta Vigala Companyks. Vivela, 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 Vivela Company, las voolata kaasides vahutab joo. Vivela Company ja kõlada võimsasti esmane toos. Vivela Company, Vivela, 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 Vivela amor, vivela amor, vivela company. Vivela, vivela, vivela amor, vivela, vivela, vivela amor, vivela amor, vivela amor, vivela company. Me sõprus kandeales ei lagune koos, vivela, vivela company. Ja püüdkem siis rõõmsasti selle auks koos, vivela, vivela company. Klaasi kokku, sööme magusalt, fotograaf on olemas,
kes teeb teist pilti grupiti, üksiti, mida iganes tahate. Aitäh, et tulite Märjamaale. Elagu kultuur ja kohtume järgmisel aastal sarnasel sündmusel. Einziger Schatz, doch ich wünsch mir ein Mägdelein, nur für mich allein. Ich frag mich nun, was soll ich tun? Soll ich denn mein junges Leben, das wie eine Rose blüht, einem solchen Madel geben? Das so viele andere liebt. Rosarot sind ihre Lippen, zuckersüß ist auch ihr Mund. Viele Küsse hat sie mir gegeben in so mancher Abendstund. Soll ich denn mein junges Leben, das wie eine Rose blüht, solchen Madel geben, das so viele andere liebt. Rosarot sind ihre Lippen, zuckersüß ist auch ihr Mund.